Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире эпӗ Светлана Лекимова тата пирӗн хӑна, чӑваш поэчӗ, Раҫҫей тата Чӑваш Республикинчи ҫыравҫӑсен пӗрлешӗвӗн членӗ Любовь Михайловна Федорова. Сывлӑх сунатӑп сире. Ҫутӑпе сывлӑх сунатӑп. Тавтапуҫах ҫамрӑк чӗннӗшӗн мана. Любовь Михайловна, эсир поэт та, педагог та. Епле ҫак профессисем икӗ професси сирӗнте ҫыхӑннӑ? Хӑшне кӑмӑллатӑр ытларах? Мана иккӗшӗ те килӗшеҫҫӗ. Шкул манӑн пурнӑҫ. Вӑл мана ӗмӗр тӑршшӗпех ҫӑкӑр ҫитерчӗ, тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйларӗ. Эпӗ шанчӑк хӗрӗме ура ҫине тӑратрӑм, мӑнуксене пулӑшатӑп. Халӗ те ӗҫлетӗп-ха. Поэзи чун апачӗ. Вӑл мана шыв пекех, сывлӑш пекех питӗ кирлӗ. Унсӑр эпӗ пурӑнма пултараймастӑп. Ирхине тӑрсан та, каҫхине те ҫак тӗнчере хама шыратӑп, хамӑн сассӑма, кӗввӗме, чунӑма. Паллах, сӑвӑ калӑплани сире ҫӗнӗ сывлӑш парать. Вара эсир мӗн пӗчӗкрен ӗмӗтленни сӑвӑ ҫырмашкӑн е сирӗн кӗтмен парне пулнӑ? Пӗчӗккӗ чухне эпӗ вырӑс ҫыравҫисене, поэчӗсене те, чӑваш сӑвӑҫисене те Турӑ вырӑнне хунӑ. Шкул саккинче вӗреннӗ май эпӗ вӗсен сӑввисене пӑхмасӑр калаттӑмччӗ. Питӗ тӑрӑшса, савӑнса. Каярахпа вара чи пӗрремӗш кӗнеке шкул библиотекинчен Мария Волковӑн «Шанчӑк» ятлӑ кӗнеки пулчӗ. Вара эпна вуласа тухнӑ хыҫҫӑн тӗлӗнтӗм. Мӗнле ҫыраҫҫӗ-ши ҫак сӑвва теттӗмччӗ. Ҫапла сӑвӑ ҫуралчӗ ӗнтӗ пӗрле. Ун хыҫҫӑн вара эпӗ ҫиччӗмӗш класран кӑшт-кашт сӑвӑ йӗркисем ҫыркалама пуҫларӑм. Ну, ятарласа вара вуннӑ пӗтернӗ хыҫҫӑн чӑн-чӑн пысӑк туйӑмран пуҫланчӗ. Туссем мана калаҫ пӗрмай. Эс мӗншӗн тунсӑхлан ялан? Ман ҫулӑмсӑр ҫунан чӗре пӗлтерӗ лӑпкӑн ҫеҫ сире, анчах хӗрӳллӗн именсе. Рахму вӑл маншӑн талисман, вӑл ман кӑйкӑрӑм, ман хӑват. Тата ытти те вот ҫакӑн пек сӑвӑ пулнӑччӗ. Ҫак сӑввине вуннӑмӗш класра ҫырнӑ эсир ҫапла ведь? Вот ҫав, ку чӑн-чӑн туйӑмлӑ, туйӑмпа ҫырнӑ сӑвӑ. Унта уксахламан вырӑнсем ҫук мар, рифмине те, ритмине те тӑвас тесех тӑрӑшман пуль-ха ӗнтӗ. Малтанласа ҫавӑн пекрех пулнӑ. Каярахпа вара ӗҫле-ӗҫле якалса пынӑ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн Чӑваш Республикинчи ҫыравҫӑсем пур, чӑвашла ҫыракансем. Вӗсен ӗҫне мӗнле хаклатӑр эсир? Малалла вӗсем калем ӑсталӑхне тивӗҫлӗ шайра тытса пыраҫҫӗ-ши? Хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксем хушшинче яр уҫҫӑнах тӗлӗнмелле сӑвӑ ҫыракансем пур тесе кӑшт калама йывӑртарах. Анчах та вӗсем ӗнтӗ чӑн-чӑн сӑвӑҫ текеннисем сайра хутра тӗл пулаҫҫӗ ҫак пысӑк йышра. Кайӑк пахчинче эпир вӗт-ха шӑпчӑка ытларах юратарах паратпӑр. Вот пур Фарида сӑмахран. Мана унӑн сӑввисем питӗ килӗшеҫҫӗ, юрӑ сӑмахӗсем те тыткӑнлаҫҫӗ. Эпӗ унӑн пултарулӑхне хаклатӑп. Унсӑр пуҫне Афанасьев урамӗнче пирӗн ҫамрӑксемпе, ачасемпе ӗҫлекен Эткер пур. Унта кӑҫал «Ради жизни на земле» текен патриотизм темипе ҫыхӑннӑ пысӑк мероприяти пулчӗ. Республикӑри шкул ачисем чӑвашла, вырӑсла сӑвӑсем вуларӗҫ. Унта ман Серейкина Маша та хутшӑнчӗ, вӑл иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Унсӑр пуҫне Ванюшкина Зоя Анатольевнӑн, Иванова Лариса Алексеевнӑн ачисем те хутшӑнчӗҫ, вӗсем те тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнчӗҫ. Мӗншӗн тесен питӗ пултаруллӑ ачасем пирӗн гимназире. Тӗлӗнмелли нимех те ҫук. Ҫавӑнта ларнӑ чухне ман куҫҫуль те юха-юха анчӗ вӑхӑт-вӑхӑтпа. Мӗншӗн тесен ачасем ҫав тери туйӑмлӑ, чуна пырса тивмелле вулама пултарчӗҫ. Вӗсем вӗт-ха хӑйсем ҫырнӑ сӑввисене вуларӗҫ, унта поэмӑсем те чылай пулчӗҫ. Вара ачасене тен пулӑшнӑ пуль, ашшӗ-амӑшӗ те, унта профессионал чӗлхи те туйӑнчӗ мана, пулӑшакансем пулнӑ пуль. Ну, юрӗ, ун пек пулсассӑн та, кун пек пулсассӑн та эпӗ пирӗн малашлӑх пуррине ӗнентӗм. Пире ҫутӑ пуласлӑх. Ҫутӑ пуласлӑх пур пирӗн. Ҫырма пултараҫҫӗ, талантлӑ ачасем пур. Ҫутӑ пуласлӑхӗ пур та-ха. Эппин, эсир хальхи вӑхӑтра та кӗнекесем пичете кӑларатӑр. Йывӑр вӗт-ха ӗҫ ку, ҫапла вӗт? Вот кӗнекесем кӑларасси чӑнах та ҫӑмӑл мар. Ак ҫакӑнта ман тӑватӑ кӗнеке, тӑватӑ кӗнеке авторӗ эпӗ. Вот пӗрремӗш кӗнеке вот ҫакӑн пекскер. Пӗр кӗнеке кӑна хамра юлчӗ ӗнтӗ ку. Йӳҫӗ пыл ятлӑ. Кунпа эпӗ лауреат пултӑм, вулакансен лауреачӗ. Иккӗмӗш кӗнеке сакӑр ҫул иртнӗ хыҫҫӑн пирӗн ентешлӗх ертӳҫи Олег Николаевич Викторов вот ҫавӑ кӑларса пачӗ. Унӑн тиражӗ виҫҫӗр кӑна. Паллашма ҫынсем паллашма та ӗлкӗреймерӗҫ пуль хӑшӗсем, тытса та кураймарӗҫ пуль ӑна. Ҫакӑн пек шӑпаллӑ пулчӗ ку кӗнеке. Ун хыҫҫӑн 2004-мӗш ҫулта Пӗлӳ ҫӑкӑр ыйтмасть. Кӗҫӗн тата вӑтам ӳсӗмри шкул ачисем валли кӑлартӑм ку кӗнекене. Унта тӗрлӗ литература викторинисем, ыйтӑвӗсем, кӗске калавсем, вӗсем патне ыйтусем лартнӑ, ӗҫсем, урокра усӑ кураҫҫӗ вӗрентекенсем хула шкулӗсенче ҫак кӗнекепе. Вот тепри «Ӗмӗр вӗрен» ятлӑ кӑна кӑҫал кӑларса пачӗҫ. Ун презентацине те эпир ирттертӗмӗр. Вот. Ҫак кӗнекесем, паллах, тухнӑ. Савӑнмалла пек те, анчах ман чуна тивӗҫтермеллине, килентермеллине тупаймарӑм-ха. Эпӗ вӗт-ха ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе мӗнле те пулин вӑхӑт тупса, но хавхаланнӑ вӑхӑтра, калӑпӑр, асапланнӑ вӑхӑтра ҫырнӑ сӑвӑ йӗркисем ман ҫамрӑксем валли ҫырнӑскерсем, аслисем валли ҫырнӑскерсем, вӗсем вулакансем патне ҫитеймерӗҫ-ха. Вӗсем питӗ нумай манӑн. Ал ҫырӑвӗсем выртаҫҫӗ, кӗнеке валли хатӗрленӗскерсем. Вот. Вӗсене пичете кӑларма нумай укҫа. Вӗсене пичете кӑларма укҫа-тенкӗ нумай кирлӗ. Пирӗн укҫа-тенкӗ ҫук. Енчен те культура министерстви, ҫутӗҫ министерстви пулӑшмасассӑн, ҫӳлте тӑракан влаҫ пире хирӗҫ пире пулӑшас тесе алӑ памасассӑн эпир пӑчланатпӑр. Ку пире вӗлернипе танах пулать, мӗншӗн тесессӗн эпир кӗнекесӗр, ҫырмасӑр пурӑнма пултараймастпӑр. Пире кирлӗ вӑл. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑрах эсир ҫыратӑр та ҫыратӑр, кӗнекесем те кӑларатӑр, маттур халӗ. Эппин эпир пурте пӗлетпӗр, тепӗр ҫул пирӗн литература ҫулталӑкӗ. Ҫав литература ҫулталӑкӗнчен мӗн кӗтетӗр эсир? Кӗтмен парнесем пулаҫҫӗ-ши? Литература ҫулне чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Шкулта ӗҫленӗ май халь ман пуҫра тӗрлӗ ӗҫ планӗ ҫуралчӗ. Ачасемпе проектсем ирттерес шутлӑ. Викторинӑсем. Константин Васильевич Иванов пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ хаҫат унта вара ал ҫырӑвӗпе кӑларас кӗнекесем кун ҫути курмалла ачасен. Сӑвӑ конкурсӗсем ирттерес шутлӑ эпир. Хальлӗхе эпӗ шутлатӑп-ха, ыттисем те шутлаҫҫӗ паллах. Пирӗн ултӑ вӗрентекен, чӑваш чӗлхи кафедри пысӑк. Ачасем пирӗн чӑвашла вӗренме юратаҫҫӗ, талантлӑ. Вӗсем сӑвӑсем те чӑвашла та ҫыраҫҫӗ. Васильева Кристина ман Тӑван Атӑл журналта калавсем пичетлерӗ, питӗ савӑнчӗ. Любовь Михайловна тет, Алексей Московскине питӗ юрататӑп эпӗ тет. Итлесе пӑхӑр-ха тет. Унӑн телефонӗнче унӑн пур юрри те пур. Вот ҫавӑн пек савӑнаҫҫӗ ачасем. Пӗлеҫҫӗ эстрада юрӑҫисене те, телевидение те пӑхаҫҫӗ вӗсем. Любовь Михайловна тавтапуҫ сире пирӗн пата килнӗшӗн. Сире ӑнӑҫу сунатпӑр. Сирӗнпе те телекуравҫӑсем сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.